Wa marit, Yehowa hpe galu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghku kaw kabu gara jahtau ga, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangwi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga. Kaning rai nme law, Yehowa gaw Karai Wa kaba hte, Hpara ni mahkra a ntsa e hkawhkam kaba rai nga ai. mahkawn ga nnan hte mahkawn mangoi mu, aga ting Yehowa hpe mahkawn mangoi mu, Yehowa hpe mahkawn mangoi mu, shi a amying hpe sha-a mu, shi a hkye hkrang la ai lam hpe lani hte lani hkai dan mu. Chyum laika hta anhte na lu ai hte maren, mahkawn ga ningnan hte mahkawn mu, nga ai hte maren, dai ni anhte mahkawn ningnan rai nga, Haleluya shakawn ngu ai wunpawng nsen hpe anhte rau sha jawm shakawn ga. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Ngai kamsham ai rai wa gaw, na hting galu kaba nga, rawng htum htoi hkra, hkungrawng garai. Ngai nawku nga ai Karai wa gaw, htenloi nhkoi kaw na nga, shaban hkungdaw, hkungrawng garai, nang hpe shadaw. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Ngai kamsham ai Karai wa gaw, na hting galu kaba nga, rawng htum htoi hkra, hkungrawng garai. Ngai nawku nga ai Karai wa gaw, htenloi nhkoi kaw na nga, shaban hkungdaw, hkungrawng garai, nang hpe shakawn. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Chyum laika hta, Israela amyu sha ni hpe Amon amyu hte kaba amyu ni grai sa wang hkun da ai hkying ten hta, Israela amyu sha ni myit htum myit chyum re nga ai hkying ten re. Dai hkying ten hta, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai, mahkawn hkum ni shawng kaw rawt nna, majan rawt ai ahkying aten ladaw hta e, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe majan dam shangun ai lam, Chyum laika gaw anhte hpe sakse lamu da sai re. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai shawng de shanang sa na lam nga ai, Karai Kasang hpe matut na shakawn kungdawn ga law. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Ngai kamsham ai Karai wa gaw, na hting galu kaba nga, rawng htum htoi hkra, hkungrawng garai. Ngai nawku nga ai Karai wa gaw, htenloi nhkoi kaw na nga, shakawn kungdaw, hkungrawng garai, nang hpe shakawn. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Haleluya, shakawn, shakawn, haleluya. Shakawn kungdawn ai mahkra hpe Karai Kasang chyeju shaman ya ga law, yawng hpe. Ndai hkying ten hta e, anhte sara kaw na anhte hpe ja chyum mungga shalai ya na hkying ten re law. Dai ni, anhte Karai Kasang a mungga hta n-gun atsam, wenyi n-gun atsam la na ahkying aten rai sai re. Tsawra nu wa ni, kalang lang anhte sak hkrung lam kaw byin chye ai. Hpa baw rai i nga jang, grai galaw mayu ai, nang tsun ai hpe ngai grai hkap la ai, rai timung, ngai gaw arang n nga ai. Arang nga yang chyawm me gaw, ya ndai Japan ga nga yang, mun 4000, 2000 ram du yang chyawm me gaw, mun 10,000 ram du yang chyawm me gaw, ndai hku tsun nga ai. Na re, na mung, na ga n hten, anhte buga de mung, dai zawn re grai nga ai hku re. Nang gara hku, bungli gara hku ta, arang n lu na law, yak nga law, tsun chye re. Bai na kalang lang anhte hpa baw byin chye i nga jang, laika ka na bawpen gaw lata kaw lang dun ta na, bawpen tam hkawm ai, bawpen tam hkawm ai. Tinang lang da hpe n dum ai. Grau sawng ai gaw na ga ai, wan kawk lang da nna wan kawk tam hkawm ai naw nga ai. Wan kawk lang dun dan na wan kawk tam hkawm ai naw nga. Kalang lang gara hku naw byin chye i nga yang, anhte sumpu kaw nta jaw rai rai, hpa rai rai, bang dun da ai. Tam ai, tam gaw grai tam sai n mu ai. N rawng sam ai ngu yang gaw, atsawm n tam ai, rawng taw nga ai. Kalang lang anhte dai hku byin chye ai. Tsawra nu wa ni, Israela amyu sha ni Egutu mung kaw bawng dung htawng rawng taw nga ai, mayam yam taw nga ai. Dai shaloi, Karai Kasang shabrang ma langai mi hpe lit jaw ga ai, nang nye amyu hpe sa hkye su. Dai tsun ai gaw Mawshe hpe re. Dai shaloi Mawshe mayat anhte e ga shadawn tsun ai hte maren, ngai hpa n chye ai, ngai gara hku dang di na, ngai gaw arang hpa nga, hpaji n chye, ngai masha daram law hpe ngai gara hku awng dang lu na, gara hku sa hkye la na, ngai n byin ai, n byin ai, n byin ai, n byin na re. Dai shaloi, Karai Kasang tsun ai chyum mungga re. Dai ni anhte kalang bai hti ga chyum program kaw nga ai. Anhte rau sha chyawm hti ga. Karai Kasang hpa wa tsun ai, dai nang lang da ai hpa rai ta? Daw hkrawng, sagu rem ai daw hkrawng sha re. Sagu rem ai daw hkrawng. Dai nang lang da hpa, Karai Kasang e daw hkrawng le, sagu rem ai daw hkrawng le. Karai Kasang, dai daw hkrawng hta, dai daw hkrawng lang, nang lang da hpa rai ta nga ai, daw hkrawng re nga tsun ai. Sagu rem ai daw hkrawng re nga tsun ai. Karai Kasang dai daw hkrawng hta, Karai Kasang lawm nna, dai daw hkrawng hta Karai Kasang jaw ya ai, shaman ya ai. Israela amyu sha ni hpe, dai daw hkrawng a n-gun atsam hte Israela amyu sha ni hpe Hkanan mung de woi wa ai. Mawshe, Karai Kasang dai hku tsun dat ai hte, dai daw hkrawng hta Karai Kasang hpa mung mai galaw ai ngu hpe makam masham rawng ai, kamsham mat ai. Chyum laika hta sakse law law nga ai, sakse law law nga ai. Dai kaw na langai lahkawng tsun na, ya anhte sakse langai rai sai. Mawshe, shabrang langai mi a, la langai mi a sagu rem ai daw hkrawng hte, dai daw hkrawng hte nawng hkyeng ga ga kabrang lu ai. Dai daw hkrawng sharawt ai shaloi, Israela amyu sha ni hpe wan lapu kawa nna, tup hte yawng si ma wa shaloi, ndai daw hkrawng sharawt dat ai hte, dai daw hkrawng hpe yu nna mu ai ni yawng tup prai na yawng mai ma ai. Dai daw hkrawng hte Hparao hkawhkam, Egutu hkawhkam a shawng hta lamik kumla manu mana galaw gaw ai. Dai daw hkrawng hte lungrawk kaw kahtawk dat yang hka pru wa ai. Mauhpa magam bungli galaw ai. Dai hta n-ga na, Goliat, hpyen du kaba anhte chye ai. manu mana galu kaba ai, Israela amyu sha ni hpe hpyen majan sa galaw ai taw nga ai. Ya na Myen ga hku tsun nga, sa singhkaw taw nga ai. Challenge shaga, pru wa myit, Israela amyu sha ni, pru wa myit. Goliat anhte yawng chye i, yawng myi sha hpaw dun ta, ndai kahtan kachyi myi sha hpaw dun ta, yawng hpri hte galu kaba law, shi na nhtu ngu ai gaw, shi na nhtu hpe sa kahtam ai ni yawng daw ai. Galu kaba n-gun manu mana, Israela amyu sha ni yawng hkrit kachyum mat sai. Kaning n chye di, kadai n sa gwi gasat ai, Goliat gaw shaga taw nga shawng gaw. Sagu rem ai la kasha, Dawi, shi a lahpraw, ya na zawn anhte ndai hku gap ai lahpraw n re i, ndai sumpan kaw ndai hku gyin na, dai kaw sumpan ndai hku, ndai hku gyin na, fuk, moi anhte kaji shaloi, ndai mau moi na na grai galaw ka sai. Shaman yang kaja nan grai ding wa, shinggyim manga, shinggyim kasha manga lata kaw lang, lahpraw lang rai na, shabrang kasha. Htura wa gaw yawng, dai nlung kasha hte gara hku galaw na, dai lahpraw kasha hte gara hku dang na, Goliat hpang gaw shi hpyen ni manu mana naw nga, gara hku di na, Israela amyu sha ni yawng hkrit ma ai. Dawi shabrang kasha rawt ai. Lungdin kasha langai mi hte Goliat a lahtan kaw hpaw, ndai lungdin kasha langai mi hte Israela amyu sha majan dang ai. Ndai Dawi Goliat man de sa shaloi, Karai Kasang a mying ningsang hta, Karai Kasang hpe kamsham let, shi lu ai lungdin lahpraw kasha hte gasat ai. Anhte Chyum laika gaw, 1 Samuela laika, daw kaba 17 kaji 40 hta, anhte ndai lam mu lu ai re. Dai hta n-ga na, Yesu a prat hta, bum ntsa e Yesu tara hkaw taw nga, Yesu popular grai byin ai, shi a hkaw tsun ai lam grai mau na nsan e. Ya anhte Myitkyina kaw nga Aung San Suu Kyi sa yang masha ndai hku kanawng ai, yawng kadai n saw shaga timung yawng kanawng. Dai hta grau ai, Yesu prat hta, Yesu du sai, Yesu shaga sai nga, wunawng wuwa wa mung n chye wa mat. Jahpawt kaw na shani, shani kaw na shana de, dai hku hkaw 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 rai jang, Yesu tsun, lusha jaw mu. Shi sape ni gaw, shi hpang hkan na, gara hku jaw sha na ndai zawn, dai gaw yu e, ama anum n lawm ai 5000 da, lusha jaw mu, gara hku jaw sha na, rai timung, la kasha langai mi a muktawng manga hte nga lahkawng kachyi mi raw sha, ngai langai tayi tsa sha n law ai, ngai langai n hkru ai, rai timung, anum ama n lawm ai masha 5000 hte dai muktawng lahkawng hpe Karai Kasang jai lang shaman ya shaloi, yawng hkru gat ai. Shajan ni grai naw kahkyin la lu ai. Tsawra nu wa ni, Mahte laika daw kaba 14 kaji 7, 17 hta anhte mu lu ai. Dai ni, anhte a asak hkrung lam hta, mayat ga nhtawm kaw tsun da ai hte maren, ngai arang n lu na yak nga ai law, anhte a ja sutgan hte seng rai na, nga mu nga mai lam hte seng rai na, yak nga ai kun? Dai ni nang naw myit ru nga ai kun? Nang hta Karai Kasang hpa baw jaw da ai, na lata hta hpa baw lang da ta? Dai hpe Karai Kasang hpe kamsham let nang galaw sa wa rai jang, nang hkrak sha awng dang lu na re. Dai hte maren, dai ni anhte nawku hpung, dai ni anhte myu hte mungdan lam hte seng nna, gara hku dang di na ma, gara hku dang di na ma? Nawku hpung hte seng nna, lit shatsam wa shaloi, kai, ndai bat, ndai lang hta gaw nang ndai gun ya rit, yaw ndai gun ya rit, mu jawm hkungga Karai Kasang magam, ngai n chye law, Nawng nga na kun? Anhte hpe Karai Kasang hpa baw jaw da ai, na a lata hta hpa baw lang da ai. Dai hta nang, dai nang lang da ai hpe Karai Kasang hpe sak jaw ap nawng kamsham ai hte nang galaw rai jang, dai ni Chyum laika hta sakse law law nga ai, anhte kamsham ai hte galaw sa wa yang, teng sha awng dang lu na re. Dai ni, Karai Kasang magam bungli a matu, na a dinghku a matu, na a amyu mungdan a matu, Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai ndai nawku hpung a matu, nang na lata kaw nga ai hte ram la ai, da yaw, ram la ai. What you have is enough. What you have is enough. Nang lu da ai hte gaw ram la nga ai. English hku ga sentence langai mi hti dan na, God does not expect us to do that which is beyond our ability, nga sa. Karai Kasang gaw da, anhte kaw nga ai atsam marai hta jan nna shi galoi shi n myit mada ai. Nang hta nga ai hta sha, dai hpe sha, kalang na anhte gaw, htaw, nau myit kau ai le, nau myit kau ai. Ndai, anhte a kan bau magam bungli hta rai timung, lu da ai hte hpe Karai Kasang hte rau galaw na nau n myit ai ye, law, arang n law shi nga law, n byin she law. Dai arai hpe madung tawn mat wa ai. Dai ni anhte sak hkrung lam hta, ndai Chyum laika hta anhte a sak hkrung lam gawgap na lam nga ai. Anhte makam masham shagreng nna me, anhte magam bungli hta tatut jai lang na lam nga ai. Karai Kasang gaw, ngai lap mi lu jang, Karai Kasang ngai kaw na lap lahkawng n hpyi ai, da, Chyum laika gaw tsun. Nang lap mi lu yang, Karai Kasang nang kaw na lap lahkawng n hpyi ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte nawku hpung kata hta, ndai galaw ga, ndai chyawm galaw ga, hpung kanu kawa ni, hpung woi ni matsun wa ai, dai gaw, nang lu ai hte re, nang lu ai hpe pyi nga, nang n lu dum ai she re, nang n lu dum ai she re. Karai Kasang gaw nang lap 10 lu yang, lap 10 a npu de sha shi myit mada ai. 30 n myit mada ai. Hkum myit ru, hkum myit ru, hkum myit ru. Karai Kasang a magam bungli hta, dai amyu sha a magam bungli hta, dai matsan mayan ni a matu, nang lu ai hte ram la nga ai. Dai nawku hpung a matu, dai myu hte mungdan a matu, nang lu ai hte ram la nga ai. Dai ni, anhte nang kaw dangdi dam tek ai daram anhte jawm kahkyin nna, anhte karum nga ga ai. Nang kamsham ni, dai ahkyak ai. Ndai gaw, hpan rai na re law, grai n law la ai wa, ngu ai jang gaw, anhte ni gaw tang du na re. Ndai hta Karai Kasang magam bungli galaw na re. Dai hku kamsham let, anhte tang di ai, dai ni anhte Japan ga du nga ai ni, anhte nawku hpung a matu, anhte lu da ai. Kai, kwa ya hkawn ga, kwa ya hkawn ga, nga jang, nang hpe grai kaba la ai anthem woi shangun ai n re. Nang lu hkawn na daram rai yang she, kwa ya lita ni shaga ai. Shaga ai hte, nang hta Karai Kasang jaw da lam nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang magam bungli ni hta ningdang na lam naw nga na kun? Dai ni anhte myu sha ni a matu, dai anhte a lu da ai, lu da ai hte anhte kamsham de bungli galaw ai rai jang, anhte awng dang na re. God does not require more than we are able to do. Anhte dang galaw ai hta jan nna, Karai Kasang anhte hpe n galaw shangun ai. Ngai joi manga lu hpai ai rai jang, Karai Kasang joi shi n hpai shangun ai da. Hkum hkri, hkum hkri. Karai Kasang shatsam wa ai, Karai Kasang e galaw shangun ai magam bungli hpe galoi hkum hkri. Dai ni, anhte TKBC a hpung kawngsi ndai nawku hpawng ngut jang rai na re. Ndai hpung kawngsi tam langai, tam langai galai mat na re. Dai ni ndai kaw dung nga ai ni, kalang n rai, kalang n rai, Karai Kasang a magam bungli, hpung magam bungli hta gun hpai ra na re. Tsawra nu wa ni e, ndai bat nawku naw woi ya rit ga shadawn, n byin na re. Naw ningdang nga na kun? Ndai bat kwa ya naw hkawn ga e, yu tai naw hkawn ya re, n byin na re. Naw nga na kun? Dai ni, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai hte ram la ai. Ram la ai. Ram la ai ngu, Karai Kasang n kahtap jaw na hpe tsun ai n re. Ndai hte rai sai ngu na, nang hpe jaw da ai hte ndai hte mahkra rai sai ngu na, tsun mayu ai n re. Dai ni galaw na bungli a matu, nang lu ai dai ni ram la nga ai. Karai Kasang dai hta shaman ya na re. Dai ni, anhte hpa baw lu a ta? Hpa baw lu a ta? What has God placed in your hand? Na lata hta Karai Kasang hpa baw jaw da a ta? Dai ni anhte Japan ga du nga ai ni hpe Karai Kasang hpa baw jaw da a ta? Buga hta nga ai ni hta lai nna anhte nang kaw na lata hta hpa baw nga a ta? Myit yu ga, mu hka tam mu. Na hkumhkrang, na sumpu shara ra kaw rawng taw nga ai, mu hka tam mu. Mayat kahti galai gaw anhte hti ai, nkau mi hpe hpung up, nkau mi hpe hpung sara, nkau mi hpe hpung tau, hpung salang, ren di tawn da ai. Nang lu da ai hte hte nang taw jau u. Dai ni anhte nkau mi mahkawn grai chye hkawn ai, nkau mi masha hpe grai chye tsin lum ai, nye manang langai mi nga ai. Dai wa gaw grai chye tsin lum ai, manu mana ram ai. Masha gaw, Karai Kasang kaw na chyeju kumhpa, wenyi kumhpa, nkau mi gaw masum mali manga lu ai, nkau mi langai lahkawng lu ai. Nye manang dai gaw masha hpe tsin lum ai, grai hkrak ai. Dakasu jawng ma ni hpe tsin lum ai, 10,000 kaba lu tsin lum ai, grai. Dai pyi naw, nam mare de sa na matu, nam de shata hku sa rawng na matu lu tsin lum ai. Rai timung, shi kaga hta n byin ai. Tsin lum ai hta grai byin ai. Shi dai tsin lum ai hta byin ai hpe, dai tsin lum ai Karai Kasang dai jaw da, dai hpe shi jai lang ai shaloi, dakasu jawng ma 1,000 hku nna lu organize galaw mat wa ai. Nkau mi mahkawn grai chye hkawn ai, nkau mi grai chye woi awn ai. Anhte mare gaw la kasa langai nga ai. Gara hku kun n chye, gara ngai ya grai myit shang sha taw nga ai. Shi hpe atsam tu de tana galaw na ngu myit taw nga ai. Shi na man gaw, shi na makaw gaw, galoi mung ramma mali manga nga ai le. Woi awn ai le, shi hpang ga galoi mung hpang gaw ra na gaw a nga nga ai. Gara hku re nna shaga nga ai kun, woi awn ai ladat le. Marai mali manga, buga hpung kaw, nawku hpung kaw bungli galaw ra jang, ramma ni hpe ra jang, ramma mali manga hpe n sa tsun ra, shi hpe sa tsun dat jang, mangai manga kru gaw lu chyalu re. Woi awn chye ladat, anhte dai zawn nga ai. Nkau mi gaw grai chye, grai chye i, visiting grai byin ai. I, jinghku jingyu ni, hpung masha ni hpe grai chye malawm magawm, grai tin ai rai timung, kaja nga myit ni, ya, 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 dai hku. Anhte nkau mi rai jang gaw, grai tin ai jang, mu masu su da gaw, i mu ting pa gaw. Nkau mi gaw manam hkalum ai grai byin ai, nkau mi gaw bungli galaw grai byin ai, nkau mi hpe gaw karum shingtau na matu ja gumhpraw law law jaw da ai. Dai ni, na a lata gaw lama ma Karai Kasang jaw da chyalu re. God knows what he gives to you. Karai Kasang nang hpe hpa baw jaw da hpe Karai Kasang chye ai da yaw. Karai Kasang chye ai. Ngai chye nga gaw, nye nta kaw na ma ni hpe muk hpu jaw da yang, ya gade ram naw jai sha, gade ram naw ngam nga re, ngai chye nga. Ngai hpa baw jaw da re chye nga. Nye nta masha ni hpa baw lu re ngai chye. Nye ma kalang lang ma labu palawng hte sa na, labu palawng n nga sai gaw, hpa gaw nga nta masha ni tsun yang, gade nga re hpe ngai chye nga. Htura gaw taw, htura gaw taw tsun yang, kaya hta sai. Dai ni, nang hpe ngai hpe hpa baw jaw da ai Karai Kasang chye lu. Dai hpe nang jai lang nga kun, n jai lang na kun? Tsawra ai nu wa ni, use God's gift or lose it. Karai Kasang jaw da ai lam hpe, jaw da ai na lata na sumpu kaw na hpe jai lang na kun, mat mat na kun, nang jasum kau na kun? Chyum laika hta ga san san nga ai, Karai Kasang ga san san nga ai. Dai ni anhte lata hta hpa baw lang da a ta? Hpa baw lang da a ta? Kalang lang anhte gaw, gara hku byin chye i nga jang, tinang a lu da ai hpe malap kau chye ai. Lu da ai hpe n jai lang ai, n jai lang ai. Ya, anhte nta kaw na lam hpe sakse hkam ga nga jang, nye kanau langai mi, daram grai dum mayu, masha ni dum ai hpe yu na, shi drama grai tai mayu ai. Drama grai tai mayu ai. Galaw, shi hpe yu yang, parami mung nga ai. A dum shun ai, shaman shun ai. Rai timung, shi n jai lang ai. Nta gaw daram sin tawn da ai. Kaga ni drama langai byin na matu ngu, makau grup yin de noise grai byin ai, grai drama langai byin na matu grai yak ai. Musician ni hta drama langai byin na matu yak dik re. Kaga tingse nga yang gaw nau n ngoi mai shaman ai. Daram gaw tung tung chai chai, tung tung chai chai, grai ngoi, grai shaman ra. Shi a matu gaw daram mung ready nga ai. Rai timung, shani shagu n shaman ai, n jai lang ai. Dai shaloi gaw n byin ai. Ama langai mi, anu tingse mari jaw, tingse mari jaw jang, ngai laika mung grau shakut na, tingse mari jaw sai. Tingse mari jaw nna tingse dum ai shaloi, laika mung amat mung grau tsaw wa, sanpoi mung awng wa, hpung kaw mung grau dum wa, ramma ni kaw mung tingse dum mahkawn shakawn wa, shi asak hkrung lam mung grau kabu gara lam lu wa rai jang gaw, grau kaja ai tingse mari jaw na kanu kawa kadai nga ai. Dai tingse lu yang, dai hku galaw na na nga na, tingse jaw dat ai hte, tingse hkai dum ma, lam ntsa hkai nga mat, amat mung yawm mat, sanpoi mung hkrat wa sai kaw na gaw, dai ni, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai dai na lata kaw nga ai hpe, nang atsawm sha jai lang ra ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Wunpawng mungdan hta majan nhpan byin nga ai. Dai ni na lata hta hpa baw nga ai. Anhte Japan kaw na sa dat ai, dai kachyi mi sha gaw hpa n byin na re law nga hte, kaja ning hpa n byin ai yaw. Hpa n ra na re, Karai Kasang anhte lu ai ndai hte hpe Karai Kasang bungli galaw ga. Kamsham ai myit hte na lata hta hpa baw rawng nga ta? Anhte galaw ra na re. Ndai Yesu Hkristu a hkumhkrang, nawku hpung a matu, na lata hta hpa baw rawng nga ta? Karai Kasang hpa baw jaw da ta? Karai Kasang chye, dai hpe nang kamsham ai hte jai lang ai rai jang, Karai Kasang anhte asak hkrung lam hta awng dang ai chyeju lu na re. Dai majaw, ngai arang n lu ai. Ningpawt ninghpang arang, nang Yesu lu sai le. Na arang kaba gaw Yesu rai sai le. Na a sutgan a matu mung, na a amyu a matu mung, na a dinghku a matu mung, na a mungdan a matu mung, Yesu Hkristu rai sai re. Dai Yesu Hkristu ngu ai arang hpe nang n jai lang sai kaw na gaw, hpa myit mada shara lam n nga sai. Tsawra nu wa ni, Karai Kasang Mawshe hpe san nga ai hte maren, dai ni ndai kaw du sa ai ni langai hkrai hpe, dai nang lang da ai hpa rai ta? Mungga shalai ya hta rai, grai chyu ba sai hku re.